Dwi'n meddwl wrth nhw fydd yn iawn a dwi'n hapus iawn efo'r canlyniadau. O'n i jyst yn nerfus bod fi heb weithio digon caled neu bod fy ngwaith caled heb dal y ffwrdd ond ar ôl cael y canlyniadau dwi'n hapus efo'r canlyniad. Gobeithio mynd nôl i chweched a i wneud busnes D&T ac addysg gorfforol. A Bala, dwi wedi pasio bob beth sydd angen ei basio. Blwyddyn nesaf, chweched sys i wneud cemeg, bioleg a hanes. Dwi'n teimlo'n hapus o'r canlyniadau fi, achos yn y rei o'n i'n siŵr amdan o'n i'n wedi pasio, ond dwi wedi pasio pob un, ac dwi'n gobeithio wneud cam wrth cam yn chweched yn blwyddyn 12. Siol? Do, dwi'n hapus beth wedi gael. Wel, mi os ydy'n gallu gwneud bach o well, ond, Mae'n sport, Saesneg wrach, a wrach eisiau gwneud busnes. Dwi'n gwneud apprenticeship gwaith coed. Do, nes i basio maths, so oedd hynny'n highlight i fi. Do, oedd o'n da iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio bod i chweched a dwi am wneud Saesneg, Llenyddiaeth, Cymraeg, addysg grefyddol a cerdd.